Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadanil mujtaba wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah ila yaumil liqa, amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Faqila wa man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Wa qala aidan, man nasiya salata alayya faqad akhta'a tariqal jannah, aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus akhina fillah Al Ustadz Agung sebagai pembimbing daripada grup Maulid di komplek, apa, Citra Palam Permai ini. Kita doakan beliau mudah-mudahan selalu dipanjangkan umur oleh Allah Ta'ala dan cepat mendapatkan keturunan. Amin, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Banyak-banyak kita bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana senantiasa Allah Subhanahu wa Ta'ala hingga saat sekarang ini masih memberikan kita bermacam-macam nikmat, diberikan umur, diberikan sehat, diberikan hidayah, taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita bisa berhadir, berkumpul di Musalla Nurul Huda ini dalam rangka sama-sama kita mentakzim, membesarkan hari lahirnya junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul bersilaturahim ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala kabulkan hajat kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpulkan kita bersama orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, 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 ya rabbal alamin. Dikira ulun nang salismaan mun mic-nya. Nah. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulun berdiri jua nah, kaya, iyalah, nah. Nah, supaya jelas ya lah, jadi kelihatan nang mengantuk. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di malam hari ini kita bisa melaksanakan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana di tahun-tahun yang lalu. Padahal peringatan-peringatan ini sudah sering kita laksanakan. Rancak jar urang Banjar tu lah, setiap tahun bemaulitan. Kalau jar urang Hulu Sungai itu bemulutan. Kenapa bemulutannya? Karena rancak bemakanan. Mulut, nah, makan terus. Terutama nang buhan pemaulitan nih, kalau nya rancak diundang, insya Allah nukar baju kena. Nyalah. Tapi ya tadi, ya Ustaz, latihan dulu bujur-bujur dulu. Kawa dibawa ke pasar anu Banjarbaru dulu, insya Allah. Nah, walaupun kita sering melaksanakan peringatan-peringatan seperti ini, yalah, setiap tahun di langgar, di masjid-masjid, di rumah-rumah. Kenapa maka kita kada dulak-dulaknya? Karena kita handak dapat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengisahkan kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, insya Allah kita banyak dapat barakah, dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Manaqib disebutkan, "Inda zikril auliya tanzilur rahmat." Ketika kita mengisahkan tentang wali-wali Allah Ta'ala, terserah Syekh Abdul Qadir Jailani kah, kita di sini Syekh Saman Al-Madani, Wali Songo kah, Syekh Hasan Al-Banjari kah, bila kita mengisahkan manakib-manakib wali-wali Allah Ta'ala, kekasih-kekasih Allah Ta'ala, maka ketika itu Allah turunkan rahmat kepada orang yang membaca dan orang yang nang hadir mendengarkannya. Itu kita membaca manakib wali. Apalagi nang kita baca ini manakib, bukan manakib, biografi sejarah singkat daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memang beliau membawa rahmat kepada seluruh alam. Insya Allah, mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul merayakan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, Allah akan angkat segala musibah, Allah akan angkat segala penyakit, termasuk penyakit acil corona. Mudahan dihilangakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, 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 ya Rabbal Alamin. Jadi kita membesarkan nih, niat kita mentakzim, membesarkan orang yang dibesarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajar aja Nabi itu dimuliakan. Kenapa ya? Nabi nang mambawai kita ini supaya salamat dunia, salamat akhirat. Kita tuh pang lah, anak pian nih hanyar setahun, ujar bini, oh abahnya, nih tanggal 1 Desember nih yang ai ulang tahun anak. Ya kah ulang tahun kah sudah 1 Desember nih? Ulang tahun anak kita, padahal anaknya hanya setahun. Nah, tulakan tuh ke KFC. 5 juta belanja nukar ayam aja. Kumpulakan kakawanannya. Kemudian di situ ada cake, wadai macam-macam. Ada situ lilin pulang. Hah? Lalu napa, anaknya ini kada bisa meniup lilin balum. Kada bisa, tapi karena kita sayang lawan anak kita, habis 5 jutaan kadang-kadang kita demi ulang tahun anak kita. Sebagai tanda sayang kita lawan anak kita. Betul pulang banyanyian pulang. Ulun kada hafal pang lagunya. Pokoknya tuyul-tuyul lah ujungnya kaya itu nah. Tuyul ja. Kada lawas jadi tuyul jua ya anaknya. Nah, mun nang banyanyiannya ada haja lagu kita. Mabruk alfa mabruk mabruk. Nah, kada hafal jua. Hah? Ada haja, kada usah lagi nang tuyul-tuyul, kena anak, napa ja abah hilang terus duitku nih. Napa menang setiap tahun bilang banyanyian, hebebes tuyul ja. Harus jadi tuyul jua. Nah, ini ulang tahun anak. Padahal anak kita ini belum tentu menyelamatakan kita dunia sampai akhirat. Tapi kita mun inya anak kita saleh, salehah, nah ini jaminan kita sudah. Modal keselamatan kita sudah. Nah, nang kita rayakan ulang tahunnya ini adalah baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang pasti dan pasti menyelamatakan kita sudah. Ini di dunia nih kita nih. Jakanya kada Nabi nu pala membawakan agama Islam nih. Ini ada orang anu lah, orang sebelah lah sini lah. Ada. Ada. Oh, kada ada. Di langgar ini kada ada lah. Ini kita syukur lawan Allah Ta'ala. Dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nih, dijadikan Allah Ta'ala kita nih umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanpa meminta, tanpa berdoa. Ketika kita lahir, langsung abah kita maazanakan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Islam kita sudah. Kita dikehendaki oleh Allah Ta'ala jadi orang yang beruntung dunia, beruntung akhirat. Ujar Nabi napa? "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Semua umatku barataan masuk surga. Mudahan kita termasuk umat nang dimasukkan Tuhan ke dalam surga barataan. Illa man aba, kecuali jar Nabi nang kada hindak, kecuali nang kada hakun masuk surga. Bingung para sahabat, adakah ya Rasulullah nang kada hindak masuk surga, nang kada hakun masuk surga? Ada jar Nabi kita. "Man ata'ani dakhalal jannah, wa man asani faqad aba." Siapa yang mentaati aku, maasi lawan aku, jar Nabi, maka orang itu berarti handak masuk surga. Siapa yang kada maasi lawan aku, kusuruh sembahyang, kada suah sembahyang lagi. Nah, kena guru, insya Allah kena bila sudah rumah tuntung sembahyang aja. Kena insya Allah kena ulun bila sudah, nah, apa ngarannya, anu, apa, nukar mobil di rumah, kena ulun umpat ai pengajian ja. Ini berapa umur sudah? 35, kena pas 40 kena jar. Kada 40 tahun stroke sidin, kada jadi sembahyang lagi sudah. Nah, kita nih. Jangan mahadang kaina-kaina, amalakan apa jar Nabi sallallahu alaihi wasallam, insya Allah kita termasuk orang nang akan dimasukkan Tuhan ke dalam surga. Bersyukur kita lawan Allah Ta'ala. Bahkan kunci surga sudah diberi Nabi. Ini yang kita bangga jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo, siapa tahu kunci surga? Mun Ustaz nyata, Ustaz ulun kada menakuni, Ustaz nyata sidin tahu, sidin lebih tinggi sekolahnya sampai ke terabang pesawat sampai ke Yaman, alhamdulillah. Nah, apa ya kunci surga jar Nabi kita ya? Miftahul jannah la ilaha illallah. Kunci surga itu jar Nabi kita adalah la ilaha illallah, mengakui bahwasanya tiada Tuhan selain Allah. Kita alhamdulillah. Bukti kita mengakui mana? Kita sembahyang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Setiap hari zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Ini berarti kita sudah ada bisi kunci sudah. Tinggal masuknya aja lagi sudah. Nah, cuma hati-hati, sudah diberi kunci, kuncinya hilang kena. Yalah. Napakah, sakitkah, apakah? Akhirnya ada orang datang menawarakan, "Dusah gen ikam Islam, tahutang jua banyak, sembahyang kada sugih-sugih jua, udah ampih gen sudah." Hilang kuncinya ngarannya itu. Jaga kunci ini jangan sampai hilang. Kita tetap beriman kepada Allah, sakitkah, rahat nyamankah, rahat sugihkah, bahagiakah, disariki binikah, anak nakalkah, tetap jangan sampai kita balapas daripada la ilaha illallah. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, ini membuktiakan kita bahwa kita bujur-bujur beriman lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tapi ujar Nabi kita, "Man nasiya salata alayya faqad akhta'a tariqal jannah." Siapa yang lupa bersalawat kepadaku, ujar Nabi, sungguh dia tersalah daripada jalan menuju surga. Nah, ada nang tasalah, handak ke bandara, ternyata ke Amuntai. Ini salah namanya. Sudah nukar tiket, sudah handak ke Surabaya, sudah nukar tiket handak ke Jakarta, sakalinya ke Pala Anam. Tinggalakan pesawat sakalinya. Tasalah. Rupanya tulisannya tuh bandara jadi paling urang tuh ya harus ke Banjar. Nah, kanapa maka sawat tasalah kita jalan ke surga nih? Padahal sudah bisi kunci sudah. Ujar Nabi napa? "Man nasiya salata." Siapa yang lupa basalawat lawan aku, urang nih kada bisa basalawat. Hah? Nih urang baca, "Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim." Kada tagarak-garak hati handak tulak bamulutan. Kada tagarak-garak hati handak umpat jua ka langgar jua bacaan. Itu ngarannya urang lupa lawan salawat lawan aku, jar Nabi. Hati-hati, taka Amuntai kena handak ke surga. Hati-hati salah aja, salah jalan. Kenapa sebab? Maka Nabi memadahkan salah jalan urang nang bukan salah jalan ke hulu sungai, kada. Ini salah jalan menuju surga. Kan dalam di akhirat tuh dua aja. Amun kada surga atau neraka. Amun salah jalan berarti nyimpang tuh. Salah jalan, buntu jalannya, harus tajunan ke sungai sekalinya. Nah, kenapa Nabi kita menyampaikan seperti itu? Kada wajar kita nih. Kita nih umat Nabi Muhammad. Orang nang menyelamatkan kita, kita lupa lawan orang menyelamat. Itu kada wajar. Harus ada di dalam diri kita nih, Pak ai, Bu ai, barataan. Harus ada kita rasa cinta lawan Nabi Muhammad. Ya lah. Amun sawat kada ingat lalu orang menyelamatakan nih, wajar haja Nabi kita ikam salah jalan ngarannya. Aku sudah memberi jalan, ternyata ikam salah jalan. Inya palah bila kita nih cinta lawan orang tuh, pasti ada getaran di hati ini sudah. Ketika orang menyambat, "Ya Rabbi salli ala Muhammad," Allahumma salli alaih, ya. Ketika ada orang menyambat ngaran Nabi kita nih, mesti kita senang, bangga kita. Aku umpat jua. Aku handak baca salawat jua. Nah, kadang-kadang kita lihat orang salawatan sudah. Kita badiaman dong, badiaman, manyahut kada jua, bahkan baru kuat orang baca salawat nih. Kada tagarak-garak lalu-lalu hati handak basalawat tuh. Ya saikungnya lawasnya maulitannya, lawas saja. Makan badahulu wadainya hilang. Nah, ya kadang-kadang kita seperti itu. Ya lah, mun ibu-ibu biasanya, maaf nih ibu-ibu lah biasanya nih. Nang dilu nang mambaca maulid, itu pang nang mambaca sudah. Nang lainnya pang. Anu si anu ini batianan pulang kam ja, hamil lakinya datang pulang ini. Itu pang sampai tuntung maulitan. Maulitannya jam 10 tuntung sudah, imbah asar hanyar bulik. Mah apa ya, bepandiran belum habis lagi. Nah, uma ja nah laki lawasnya ai bamulutan. Mulai jam 1 tulak tadi sudah. Kudangar jam 4 tuntung sudah. Kanapa setengah 6 hanyar bulik? Ampih sudah yasinan sudah mun kaya itu. Siapa gurunya? Jangan gurunya pulang disariki. Padahal gurunya jam 4 tuntung sudah. Cuma manyambung nih nah. Malihat urang bakandaraan hanyar, nah nukar kandaraan pulang sidin hati jar. Nah, biasa sambatan macam-macam. Sampai setengah 6, wadai-wadai habisan barataan sudah. Ujar laki, nasi mana nasi? Nah, am kada ingat bamasak, jangan disipak laki panci, ya am tahambur barasnya barataan. Kanapa ya? Nih, apabila kita tuh lah urang basalawatan, kita kada baca salawat. Ini ujar Nabi kita, hati-hati salah jalan. Urang nang cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika disebut nama kekasihnya, inya bergetar hatinya. Coba contoh nih lah, ini kisah bahari ada urang. Kisah nih. Dahulu pian ada kerajaan di Irak nih, Pak ai. Kerajaan nih. Lalu pangeran, pangeran ini anak raja ngarannya. Ya lah, pangeran ini bajalan, jaka misalnya nih lah di sini nih. Bajalan ka Martapura, terus ka Danau Salak, melewati Mataraman, sampai ka Rantau situ baja mengontrol daerah nih. Sakali buliknya garing. Si anak raja nih, Bu ai, garing buliknya. Bulik di mana? Bulik di bajalanan sampai ka Rantau tadi itu. Lalu bulik ka rumah, kada kawa, pingsan urangnya. Disuntik mulai jarum halus sampai jarum ganal kada ampih-ampih. Kaya apa nih lagi nih, pasrah aja lagi raja-raja, kaya apa nih? Lalu dipanggil Abu Nawas. Kisah Abu Nawas nih. Ujar urang pian handak maubati ini Abu Nawas saja hiau sudah. Ini kita handak supaya tahu nih maksudnya napa ya. Apabila urang tuh cinta, mesti dia itu bergetar hatinya. Mesti ketika mendengar nama Nabi, inya langsung, ah, ulun salawatan di masjid nih. Ya Nabi salam ala, masya Allah, inya senang hatinya ketika mendengar salawat tadi itu. Nah, jadi jar Abu Nawas, mana anak pian? Udah dokter manyuntik macam-macam kada ampih-ampih. Ulun coba batawakal lawan pian pulang, jar raja. Bila pian kawa maampihi anakku, kubari duit 10.000 dinar amas. Banyak itu, berapa ratus juta kah duitnya. Habis itu pian, si anak raja ini guring di atas ranjang nih. Naik Abu Nawas ke atas ranjang, urang kada wani-wani naik-naiknya. Naik sidin. Langsung nih talinganya dipasang ka dadanya anak raja tadi, si pangeran nih. Kada babunyi, jantungnya kada babunyi. Innalillah, ini kaya apa nih? Kada babunyi. Nya datang di mana garang, jar Abu Nawas. Datang di mana garang tadi nih? Tadi semalam nya bajalan sampai ka Rantau. Ini misalnya, nya di Baghdad kisahnya, sampai ka Rantau bajalan. Si adakah sini? Urang Rantau siapa sini? Coba ikam sambat, mulai Banjarbaru sampai ka Rantau, nama kampung-kampungnya sambati. Disambati, anu, Martapura, berarti maliwati pulang, napa, sampai ka Mataraman, sampai ka Danau Salak, sampai ini, sampai ka Sungkai. Sakalinya manyambat ngaran Sungkai, babunyi jantungnya. Dup, dup, dup. Nah, tatamu sudah panyakitnya aku, jar Abu Nawas. Kada sampai ka Rantau, ingin Sungkai haja babunyi jantungnya sudah. Dup, dup. Nah, alhamdulillah hidup sudah. Siapa sini urang Sungkai, adakah? Coba ikam sambat, sebutkan perempuan-perempuan nang belum kawin, nang bujang-bujang, sambati ngaran-ngarannya. Urang Sungkai ada, pokoknya pencatatan sipil kalau tahu kan. Petugas pencatatan sipil ngaran tahu barataan. Siti Maimunah binti Haji Abdul, Siti Sarah binti si anu, si anu, si anu, si anu, sebutkan. Tasambat. Nah, Siti Raudah binti Haji Abdul Samad. Langsung dup, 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 ja. Nah, rupanya bajalanan tadi itu talihat si Raudah nang ini sakalinya. Kada wani bapadah, cinta banar lawan nang bibinian urang nang Sungkai tadi nih. Dup, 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 dup. Nah, sudah tahu panyakitnya aku sudah. Kah handak ampih kah? Ini raja, nih sudah sembuh sudah. Mana kada kau bangun-bangun, coba dangarakan. Jantungnya babunyi ketika ku sambat Raudah binti Abdul Samad. Sudah, aku mamandirinya dulu, jar sidin. Hai pangeran, ikam secepatnya bangun. Cepat bangun, cepat mandi, cepat berhias-hias, kita handak ka rumah Raudah tadi. Kita bajalan hari ini jua sampai ka sana, langsung bangun. Kita hari ini jua berangkat, ikam cepat mandi, ikam siap-siap, kita hari ini jua badatang ka rumah Raudah tadi itu. Nah, langsung sigar pangeran tadi ini, di luar akal raja. Karena apa ya? Ketika disebut namanya tadi langsung, oh, sigar inya. Itu orang cinta lawan si perempuan kaytu kalo. Ya, Ustaz Agung. Nah. Orang cinta tuh pian, au bininya aja dikisahan ke mana-mana. Oh, biniku tuh ini, padahal jar urang pepelat bini mun kada bungas tuh jar urang. Tapi nang ngarannya cinta, biasa sampai urang kada bungas, tapi menurutnya bungas ya lah. Istilahnya tuh nang kaya itu tuh. Kamana-mana bakisah laki haja dikisahkan. Sebab lakinya nang ini nang paling gagah macam-macam. Padahal bajalan nah, macam-macam. Cara bakakurangan, cuma kelebihannya bakamih lajang pada urang. Misalnya nih, nah si bini tuh berarti cinta tuh lawan nang laki. Bila bini nih, bila laki bakisah bini, biniku tuh kam, biniku tuh ya Allah bisa bemasak, biniku ya Allah kada magan maandak baju sadikit haja ditapasnya sudah. Jadi jar urang, biniku gin kaya itu jua jar urang. Nah, berarti inya tuh cinta tuh nang itu tuh. Nah, itu kita lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bila kita nih handak salamat dunia wal akhirah, di antaranya jar ulama, jalan cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita nih pai badoa siap hari, tiap hari, dan doanya ini pasti hafal barataan sudah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Hafal lagi kam lah? Hafal lagi kalau mun disuruh berdoa salamat ja. Doa aja Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itu sudah ngarannya doa sapu jagat ngarannya. Salamat dunia, salamat akhirat. Jadi urang nih tawaf nih sambil tawaf, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Jadi jar nang bini di belakang, husanah tarus ha disambat. Husanah, ada rupanya bini dua sako sidin tadi. Husanah, ulun sambat pang jua jar. Memang dasar doanya nang kaya itu ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina, Rabbana atina, jadi mulai tadi sanah, sanah, sanah tarus disambat. Ulun pang disambat jua. Oh, jar nang laki, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati Khadijah wa qina azabannar jar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati Khadijah wa qina, ini jambat ngaran ulun jua. Oh, sanah, sanah tarus pian aja. Padahal dasarnya Rabbana atina fid dunya hasanah, ya Allah, datangkan kepada kami kebaikan dunia dan datangkan kami kebaikan akhirat, selamatkan daripada api neraka. Itu sudah lengkap doa sudah. Tapi kita cukuplah berdoa handak selamat tadi itulah. Berdoa terus. Kada cukup usaha kita. Handak ini pala kita nih bula barataan nih. Handak selamat lewat sembahyang. Hah? Kita nih handak masuk surga, pai. Handak beberkat hidup lewat sembahyang kita misalnya. Ya Allah, sembahyang kita nih balangkambingan. Takana baduit rajin sembahyang. Takana galau 2 minggu kada bisa sembahyangan. Takana baduit syukur subuh empat rakaat sakalinya. Urang dua haja nih ampat. Saking syukurnya lawan Allah Ta'ala, tatap pada bulih itu. Biar kaya apa aja nang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, tak kada kawa ditambah-tambah lagi sudah. Ya lah. Nah, kita hanya mangkat takbir, Allah ja. Sakalinya kaganangan maandak kunci di mana? Allah ja. Oh, ada aja. Hah. Handak masuk surga, nah, kaya itulah misalnya kita nih. Hanya mangkat takbir sudah, oh, ada ai kunci ja. Jar saitan, kunci mana kunci? Kunci kendaraan mana? Allah, oh, ada aja. Nah, sudah. Itu sudah diculik ya saitan bacaan kita sudah. Belum lagi nah urang membaca ayat sajadah subuh nah. Allah waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Nang imamnya khusyuk, nang di belakang. Nang di belakang nih, nang urang bahuma bapikir, aku nih handak mangatam. Ini bahuma nih tanamannya kaya ini, banihnya kaya ini. Mulai kita batanam sampai mangatam, tuntung sembahyang. Berencana badahulu sudah. Nah, handak ka pasar, aku handak nukar iwak nih, handak nukar daging ini, ini. Dalam sembahyang. Mulai daripada takbir sampai tuntung. Imbah tuntung sembahyang, assalamualaikum, brrr, ja ka pasar lagi sudah. Handak ka mana? Sudah berencana, sudah dalam sembahyang tadi jar. Kan? Itu kita handak selamat, handak diterima sembahyang kita, misalnya rasa jauh banar sembahyang kita seperti itu. Nyala. Subuh, urang sudah di langgar, la ilaha illallah, la ilaha, hanyar sembahyang. Kan? Kadang-kadang tadahulu basuh kendaraan daripada sembahyang. Oh, jadi aneh pengarannya tuh. Sudah nang bos menelepon kepala dinas, "Pak, nih, sudah kita sudah berkumpul lapangan Murjani, cepat jogging kita." Tahi mata gin kada dibuangi, langsung berangkat. Amun sembahyang kena dulu, basuh panci dulu, basuh kendaraan dulu. Imbah sudah tuntung gawian habis, hanyar Allah. Maka ujar ulama, bila kita nih, Pak lah, memperhatikan sembahyang untuk masalah razaki nih, Bu ai, Pak lah, mau handak kita parazakian nih, itu sembahyang subuh diperhatikan. Apalagi kita kawa sembahyang sunat subuh. Ujar Nabi kita, "Rak'atani minal fajri khairun minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sunat subuh nih, itu lebih baik daripada dunia serta isinya. Dibari urang Alphard sabuah lawan sembahyang subuh dua rakaat, kalau kita tahu pahalanya nang itu tuh, alahan pada Alphard, alahan pada Avanza, apalagi Kijang aja ya. Ulun Kijang aja. Nah, tapi mun urang bapikir ahli dunia, baik mobil daripada sembahyang dua rakaat. Ini sugih kita sudah, kenapa ya? Bila kita kawa sembahyang sunat subuh nih lah, dua rakaat itu tuh, itu kita dibari seakan-akan dunia serta isinya sudah. Ujar ulama, parajakian bila urang sembahyang itu tuh. Apalagi nah sembahyang subuhnya pulang tepat waktu pulang. Allahu Akbar, dua rakaat aja. Kenapa maka Allah Ta'ala mahandak sembahyang subuh tuh dua rakaat ya? Karena kita imbah bangun guring lah leh. Nah, imbah bangun guring, mun disuruh ampat, nang dua aja kebanyakan sembahyang. Kita nih diwajibakan sembahyang subuh dua rakaat, itu kan perwakilan. Nih si kaum nih, azan sudah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya subuh nih. As-salatu khairum minan naum. Kada ada nang datangnya sekalinya. Tuh bagus tuh azan. Mun ada sebagian tempat, "Hayya 'ala salam." Gitir-gitir urang. Ya lah. Kan makinnya kada datang urang kaya itu. Tambahi pulang nih supaya jamaahnya banyak nih. Tambahi pulang subuh tuh pulang, "Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha," 40 kali ditambahi. Didangarakan, kada ada yang basuh batis jua. Kada ada yang baudu jua sakalinya. Pauduan sudah disiapakan panjang lebar sudah. Tambahi pulang, "La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin." Dangarakan sambil bajalan nang baca Ya Qayyum kalau ada nang datang. Dasar kada ada yang datangnya jua ai. Nah, ini di langgar lain pang di sini, insya Allah datangannya barataan. Datang maulitan. Nah, tambahi pulang, masya Allah. Akhirnya si kaum ni pengumuman. Api, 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 jar. Napa nang kada basalawar gan datang bawa gayung. Bibinian imbah nang belum lagi bamacul baju, wah langsung, "Mana apinya, apinya, mana apinya?" Aja barataan mencari gayung bawa gayung banyu. Jadi jar si kaum, "Api neraka barataan." Apa tadi? Disuruh sembahyang, disuruh azan macam-macam sudah. Sudah aku azan ya Hayyu ya Qayyum macam-macam, kada datangnya. Sekali api takutan. Ya lah takutan haja kita ni barataan. Mana apinya, mana apinya? Jadi api neraka mun kaya itu. Bila kada disambahyangi langgar kah masjid kah, udah tulisi langgar dijual tuh. Napa kita buat apa? Musim corona jar, ya Allah alasannya nih. Kada musim corona ya kada ka langgar jua. Nah, ini padahal tuh pian lah sunnah Nabi tuh sambahyang bajamaah nih. Pian tuh lah dibari sajuta. Bila kita surangan sambahyang sajuta aja, ya lah. Tapi bila kita bajamaah lawan imam badua atau batiga, itu dibari Tuhan 27 juta. Jaka berbentuk duit tuh, hibak langgar nih sudah, hibak masjid, nang garing gan batandu. Tapi karena janji Nabi kita itu, kita harus beriman lawan Allah Ta'ala, lawan Nabi, kaina jar Nabi. Bila kita sudah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, telah berpulang ke rahmatullah si anu bin si tadi malam, jar. Nah, jar Tuhan, tuh rumah ikam, tuh kabun ikam, tuh pahala ikam sembahyang subuh, tuh pahala silaturahim, tuh pahala baca Yasin, tuh pahala basadakah ini. Masya Allah, untungnya, jar. Han, hanyar tahu bersyukur tuh. Amun wayah ini kita baik sembahyang, baik ke pasar daripada sembahyang, jar. Baik ke pasar daripada pengajian. Pengajian urang antara maghrib isya subuh, antara maghrib, ya lah, sampai isya nih, sejam. Dapat apa garang pengajian tuh, jar? Berbagi duit ke orang situ. Kada, berbagi ilmu. Bah, amun ilmu aku, jar, baik bedagang ha. Malaran 200 dapat duit. Pahadangan kita pengajian tuh nang bedagang, nang betoko-tokoan tuh, 200 ribu ada dapat duit. Kita nang dudukan pang kada dapat duit, tapi kita dapat rahmat Allah Ta'ala. Di sana kena sugih kita di akhirat. Ya kalau yang penting akhirat. Han, ini kekurangan kita, iman kita wahini nih, Pak ai. Amun sudah doktor mamadahakan, "Hei, bemasker, bila kada hati-hati corona." Nah, berataan bemasker. Kada wani. Yang tersinggung lah. Yang tersinggung. Sampai guring nah, babuih muntung. Sampai bau hampis masker. Tabulik-bulik nah. Mun sambahyang jadi imam nah. Dulu ulun pernah jua, anu guru masker jadi imam nih. Uma kada jelas bacaan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sekali dicium, uma bilang bidawang buruk sudah muntung sudah. Nah, ini aja pian sadar aja sorang bila manguap. Oh, ja, handak pulang. Bah, siang malam. Jangan talalu yakin banar jua nang kaya itu, ya kada wani salajur tuh. Wahini urang pian bila maantri bensin tuh ulun lihat hari Jumat antrian buhan palangsiran nih. Jam-jam 11.30 tuh antrian. Dahulu sunyi. Napa ja kita kada sembahyang Jumat kah? Corona guru ai ja. Kada sembahyang Jumat. Han, urang batukangan kada turun-turun. Dahulu bila sudah jam 12, dung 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 dung. Turunan tuh urang. Wah, ini kada naik, kada turun lagi sudah. Kenapa ya hati-hati ke masigit kalau kena corona aja. Jangan jua kita nang kaya itu tuh. Yakin-yakin lawan janji Allah Ta'ala, janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa jar Nabi ya? "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasuna bainahum illa hafathumul malaikah." Tidaklah berkumpul satu kaum di tempat di mana, fi baitin min buyutillah, di rumah daripada rumah Allah, di langgar kah, di masjid kah, di rumah kah, bila dibacakan situ Quran, dibacakan ilmu, dibacakan hadis, dibacakan macam-macam, itu hafathumul malaikah. Malaikat meliputi tempat itu, turunannya barataan. Malaikatnya urang Anjir turunan, ini di komplek Permai di Palam ada bamaulitan. Nah, buhan Pelaihari malaikatnya turunan. Bawiannya tet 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 tet, datangannya barataan tuh. Sampai jar Nabi tindih manindih. Nah, maapa malaikat tuh hadir? Tiga di antaranya. Pertama, inya jadi saksi. Ya Allah, ulun manyaksiakan tuh bubuhan peson apa ngarannya tadi? Citra Permai nih. Palam Permai, di situ mereka malam Senin. Pas banar malam, ya Allah, Nabi nih malam Senin, malam Senin bamaulitan, menyebut salawat lawan Nabi Muhammad sallam. Kami saksinya, ya Allah. Bujur kah? Kami saksinya. Mun malaikat jadi saksi, siapa yang wani membantah? Amun pian jadi saksi, ah, kada percaya aku ja. Rancak dibungulinya kita jar. Tapi kalau malaikat, ini pasti diterima Allah saksinya sudah. Satu, malaikat jadi saksi. Yang kedua, malaikat maapa? Mandoakan dan maaminakan. Kita nih bila berdoa, pian datang ke sini macam-macam. Ada nang tadi datang di rumah bamamai lawan bini. Urang bemasak bujur-bujur. Nih lapar tuh, parut jar. Hah, handak bamaulitan jar, kalau bamakanan jar, harau kada bamakanan tapakalah am. Nah, bakalahi mambawa dosa. Tadi anak handak batagih pentol, uma anak dipukuli, talinga bilang handak rabit, nah dipulas. Bapadah pentol haja sabiji. Abahnya ya 1.000 haja nak unjuki. Badosa jua tuh lawan anak tuh. Tulak ka majelis, mambawa dosa kita barataan. Macam-macam ai dosa-dosa kita nih, ya Allah. Nah, maka malaikat ini inya, "Ya Allah, ampuni dosa-dosa nang hadir di situ." Nah, itu doa malaikat. Dan doa malaikat, doa orang nang kada badosa, pasti diterima Allah Ta'ala. Makanya bila kita katuju duduk di majelis ilmu, katuju bakumpul-kumpul nang baik-baik nih, nah, insya Allah kita walaupun banyak dosa selamat di akhirat kena. Kenapa ya? Dosa kita habis. Penghapusnya ada nah, bisi penghapus. Ya lah, ada penghapusnya apa? Ini kita duduk di sini. Nabi mamadahi nang kaya itu. Nang katiga, malaikat tuh hadir lil hirasah, manjagai. Kalau ada macam-macam, acil corona kah nang datang, bapak corona kah, siapa kah, virus napa-napa haja, malaikat. Itu jar Nabi kita tuh lah, dua tempat nang kada didatangi Dajjal nih di dunia nih, yaitu Makkah dan Madinah. Ini dikawal oleh 70.000 malaikat. Dajjal kada wani datang, kenapa ya? 70.000 malaikat manjagai. Ya, tapi wahini ulun kayakinan urang hilang ya kalo. Istawu sufufakum, rapikan saf, jaga jarak jar. Kaya apa nang marapiakan jaga jarak? Sasat, bikin. Siapa nang di situ badiam kira-kira? Syaitan. Haha, jar syaitan. Sembahyang jua inya umpat jua. Hah? Kasian Nabi kita. Nabi kita ini jangan anu lah, jangan kita apa-apa nih, bujur-bujur ya Allah kita menyampaiakan nih. Terserah terima atau kada tuh kita tuh. Ya Allah, lihati pian wahini. 6 bulan kita, 7 bulan kita kada bersalaman. 7 bulan kita kada ka langgar, ada nang dasar bujur kada ka langgar lagi sudah. Panitia, bandahara lawan katua bakalahi tarus. Bahualan. Kayapa katua, bamaulitan kah? Dusah gin ja. Jar bandahara kaya duitnya ada haja, kada usah ja. Bahualan kada turun lagi sudah. Kena pulang bandahara pulang, duit kada cukup tarus. Bakal kenapa ya? Kada batamuan lagi sudah. Han, si katua kaitu jua macam-macam. Akhirnya napa ya? Maulitan jua cuma imbah tuntung bulan Maulid, Rabiul Akhir hanya bamaulitan. Nah, kada rame lagi sudah, lain bulannya lagi sudah kita sudah. Nah, maka bila kita saf rapat, rancak kita basasalaman, Allah akan jaga hati kita sama, salanggaran tu kita sama, kada bahualan. Ulun tu lah bila basalaman lawan pian, senyum haja ulun nih, berarti ulun kada bahutang lawan pian tuh. Insya Allah kita kada bermasalah. Tapi bila kita kada salaman, gula kah kada dijual, anu kada bayar nih, rokok kah tahutang, apa napa maka kada menyurung tangan. Nah, itu makanya Nabi kita, "Ma min muslimaini," tidak ada dua orang muslim nang batamuan kemudian dia bersalaman, maka akan gugur dosanya sebelum dia malapas dua tangan tadi itu. Hah? Hilang jua sudah kita wahini mulai. Yang lah bersalaman nih. Nah, ada jua lah buhan tentara. Nah. Senyum-senyuman mulai hilang. Kenapa hilang, Bang? Ulun tetap kalah biar sekali kalinya ngangkang tuh. Assalamualaikum. Pina senyum. Eh, sekalinya mak nih. Maskernya senyum badahulu. Maskernya nih. Jadi jalan, "Assalamualaikum, Pak." Tapi orangnya kada mananaho orangnya. Lah hati bujur-bujur, jadi dia bini orang. Masker sini tak tahu badahulu maskernya. Wah, apa iya kalah man. Kan hilang sudah. Ada nang sembahyang, Allahu Akbar. Sekali kita berpaling jamaah, astagfirullah, berokok sekalinya. Biasanya maskernya cap rokok jua. Nah, berokok. Nah, hilang sunnah kita. Jadi jangan jua terlalu banar kita ya, kada kawa beribadah lagi sudah, kada kawa lagi. Mati rahat kaya ini kita, mati napa kita? Mun rahat ya sembahyang, ya lah. Bah, aku ja kada hakun bapesawat ja. Kalau diguguri pesawat, kalau kena tabrakan, kalau kena gugur pesawatnya, sakalinya mati diguguri pesawat. Aku kada hakun kapal laut ja, sakalinya mati dalam sumur saurang. Kada tahu ai kita nang Allah Ta'ala mentakdirakan. Yang jelas kita jangan sampai kita terlalu beriman lawan penyakit tadi sehingga rukun iman bertambah nomor 7, percaya kepada corona. Jangan seperti itu kita. Yakinakan Allah, Rasulullah, janji-janji Nabi. Ini seperti kita berkumpul malam hari, mudah-mudahan dapat rahmat barataan. Yakin kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, mun seandainya terjadi jua, berarti takdir ngarannya, Allah mahandaki itu sudah. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lewat sembahyang kita. Ulun ini sambil melihati jam, jamnya kadada, mana yo leh. Ya, dia mau Ustaz Agung, mana jamnya? Bahapal aja ja. Jam ulun bahapal ini bisa sampai jam 12 kita nih. Sumat lagi imbah ini kita makan ya lagi. Bemakanan nah. Wadai ya kah? Minyak ada kita, nah ada-ada aja nah. Tapai ada, napa tuh? Pisang ada jua, ya, ulun sudah makan jua tadi. Paling buhan pian nah, lawasnya aja. Sudah, terusakan. Kalau kita nih handak selamat lewat sembahyang, jalur, rasa jalur sembahyang nih rasa-rasa asa kada mungkin kita selamat. Kenapa ya? Sembahyang kita asa kahandak kita. Zuhur parak asar, asar parak magrib, magrib manjamak lawan isya kena. Nang mangapungi pasar malam nih, jangan tersinggung jua nih. Mulai jam 5 mamasar sudah, sampai jam 10 hanyar bulik, sembahyang lah magrib lah. Kaina aja, pas bulik ka rumah aja. Bulik jam berapa pian? Jam 10. Sali. Kan boleh manjamak tuh orang musafir. Tapi mun pasar higa rumah aja kada boleh musafir itu. Kada boleh manjamak kita. Berapa tahun pian berdagang kayak ini sudah? 15 tahun manjamak tarus zuhur asar. 15 tahun magrib isya manjamak tarus. Ya Allah. Handak selamat lewat sembahyang. Jalur ini kita kada kawa diterima sudah. Lewat sadakah, Bang. Coba lewat sadakah kita. Pian bersadak, panyadakah lah orangnya lah. Hah? Pamau kita nih bamaulitan, tuhuk mangumpulakan. Ujar katua, kita malam besok rapat ya. Rapat napa? Bamaulitan. Nang datang tuh kada banyak ada orangnya. Nang datang bubuhan pemulung, nang bajual hintalo, nang sugih-sugih kada tapi datangan. Ya lah, jaka nang sugih ni datang rapat pian misalnya, kada usah sebaba anu, sambil sambayang haja gin, napa makanannya kita nih? Aku kambing, aku gurunya, ujar saikungnya pulang, aku Aquanya, baampat haja nih, Haji Amas, Haji Baras, Haji Ayam, nang bajual ayam nih, baampat haja sambil dudukan magrib haja, selesai sudah. Ya, wadah ulun tuh, pian di kami, ulun urang Amuntai tuh lah, di Amuntai tuh. Dulu bila bamaulid ni sapi saikungan. Nya banyak nang sugih-sugihnya masihan. Wahini matian nang sugih-sugih tu sudah, kada lagi sapi, hintalu ayam wara lagi balah ampat ha pulang. Hintalu ayam. Acaranya baca maulid, panjang tu dua kali maulidnya kena. Nah, kakanakan taliur. Wah, ngantukan banar sudah inya. Sakali makanannya, ya Allah, hintalu dadar wara. Jangan tersinggung jua nih lah, jangan, astagfirullah, kada, kita bahapal aja manyambat, ya Allah. Nah, makanya Nabi tu pian nih, bini pertama siapa, Bu? Siti Khadijah. Kenapa maka bini Siti Khadijah ya? Padahal banyak banar nang handak lawan Nabi itu. Karena nih nah, perlu agama tu perlu duit. Siti Khadijah ini terkenal urang murahan. Siapa haja nang bagawi lawan sidin, itu gaji sesuai lawan jerih payahnya. Bila ada nang handak kawin, dikawinakan sidin. Mun ada nang kaya itu, kita umpat begawi di situ aja. Hah? Nabi imbah babini lawan Siti Khadijah nih, ujar Siti, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, mulai malam ini diriku dan hartaku gasan pian barataan." "Ya Muhammad," ujar urang kafir, "ulun hakun baislam, ungkusi kaluarga kami." Ujar Siti Khadijah, "Barapa garang sabulan?" "5 juta dah bari." Tiap bulan dibari. "Ya Muhammad, aku hakun masuk Islam, tapi tukarakan aku kambing 50 ikung." Dah tukarakan kambing. Sampai Siti Khadijah ni kada baduit lagi. Ah, ini bujur-bujur membantu laki tuh. Ada kita imbah kawin, mulai malam ini ATM masing-masing. Duit ikam, duit ulun, duit ulun, duit ulun saurang. Lain kaya itu tuh. Oh, abahnya, kewajiban pian, napa? Ni pang ulun nah batatapas nah, kekok, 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 batatapas ya Allah bahari di batang nah, sampai nang apa ngarannya bautut bini nah, mamulas hambal, ya, ya. Wah, batukarakan pang masin cuci. Nyaman ulun kada lapah lagi. Nggih, jar laki, kena aku nukarakan ai. Bajual pentol, titot, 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 jar. Nah, "Man, man, pentol, man," jar. Dahulu laki ni buat ka dalam baju, ya kalo. Nih, rambut bris dua bungkus habis. Sampai kutu guguran barataan, minyar kapala. Makanya binian handak lawan sidin tadi tu. Imbah bajual pentol, nah, mulai kana matahari. Hirang latat sakalinya sidin. Tapi kawa manukar masin cuci sudah. Kawa manukar kulkas sudah, kawa manukar dispenser sagala nang rice cooker sudah. Oh, dahulu kita batatapas nah, nini-nini, ya lah, mama-mama kita nah. Wahini sudah timbai aja lagi nah. Kumpulakan salawar cawat kah, kutang kah, buat situ barataan. Tinggal buati banyu aja lagi, putar, buati rinso, aja. Nang batatapas dah. Nah, bawayaan aja sudah. Kena kada babunyi, putar pulang. Kada marasa hancur baju lapis laki sudah. Ulun bisa ulun batakun di urang, anu guru aja, apa ngarannya, biniku luar biasa batatapas. Hancur baju. Napa jaku maka hancur? Sakalinya di masin cuci gunting tabuat. Urang bila batatapas nintu tu dilihati dulu nah, dilihati napa kalau ada gugur napakah di kantung laki dihahahar, kalau ada duit 100.000 malaran ya lah. Ni hancur duit, napa gatan, astagfirullah, maka dua lambar ha pulang mah, jar laki, ya Allah, tu gajihan tadi han tahu lah. Urang kantung dibuat-buat dia nah dicaluk dulu. Ya kalo, mun laki kada ingat malaran bonus ya lah. Nah, buat situ. Han. Kadang-kadang jua ada jua pian nang batatapas. Nih anak dicampur. Anak nang lagi halus nang pangamihan nih. Kan ya lo kan anak-anak 2 tahun 3 tahunnya bapampers. Urang pampersnya dibuang dahulu nih kada langsung dibuang masin cuci pampers-pampersnya. Baju laki babulu barataan. Napa jar laki bajuku babulu nih? Pina kuning bulunya. Kayaknya buritnya tahinya ada tamasuk situ. Lainakan baju laki gasan sambahyang, baju pian gasan sambahyang, jangan dicampur baju anak. Nya anak nih ngarannya ya kalo macam-macam ai. Han. Amun sudah masin cuci ditukarakan, dispenser ditukarakan, napa lagi langkap bamasak tinggal buati baras, cucuk, buati banyu. Nah, dup, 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 dup. Masak nasi sudah. Mun dahulu nah kadang-kadang kada ingat mambuati anu banyunya, jadi walatih nasi. Tak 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 jadi buka, oh tarabangan nasinya barataan. Wah ini kada lagi sudah. Amun masin cuci ditukarakan, kulkas ditukarakan, rumah tangga beres sudah barataan. Ternyata ya Allah, kulir jua masih batatapas. Saminggu sakali kulir. Jar laki, mana baju handak sembahyang jua, baju putih, mana bagantungnya? Takumpul ditindihi pimpris barataan. Itu ganti mesin cuci kah ganti urangnya kah? Nah, ganti mesin cuci aja ya kalo. Urangnya kah diganti? Udah disuruh sudah. Pian handak napa handak? Pangulir kaya apa? Aku bang banyak, apa banyak yang pian mangawini ulun kada bisa masak. Ih, jangan sambil belajar. 3 tahun kawin hintalu haja dimasaki tarus. Hintalu ceplok lawan mi. Sampai laki bahira nah mi guguran. Bila bahintalu, bila bahira, uma, bila bakantut kucing mauk barataan. Pingsan napa hintalu haja. Ini pang kabisaan ulun sudah ja. Jangan. Lihati tu acil manjual nasi kuning, lihati napa cil campurannya nih. Nah, maulah gangan sup napa. Insya Allah laki kada lagi manjablay. Nasi kuning ka sabalah laki bila subuh tulak ka situ. Napa nang bini kada bisa? Bisanya maulah limping haja. Limping tu pang bila subuh limping. Sampai karak limping ada bajarikit di burit sudah. Nah, ini Siti Khadijah jadi Nabi mamilih bini sidin tu napa ya? Nih, urangnya murahan. Agama perlu duit ini. Yang lah, Sayyidina Abu Bakar sugih, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman barataan. Nang jagau-jagau perlu jua diparaki siapa ya? Sayyidina Umar, Sayyidina Ali. Nah, ini makanya dakwah Nabi itu cepat jalan. Lewat sadakah, kita ngalih basadakah. Buktinya hari Jumat tuh. Ustaz Agung jam berapa sudah? Coba nanti. Hah, jam 10 kah sudah? Ah, ya, sedikit lagi, sedikit lagi. Pian para urang sini ulun tajauh sedikit han, ya lah. Sedikit kah lagi atau ampihan? Tarus sedikit, ya lah, sedikit lagi. Bila ada nang manguap ampihan. Ya, aduh, bisa ada guru bicara, hanya di belakang. Ya. Wallahu alam bisawab, jadi turun lagi sudah. Paham ai sudah lah mun manguap sudah. Nah, dikit lagi. Lihati cilingan tu pian. Kebanyakannya harga 2000, harga 5000. Ada nang dicilingi wara, makanya kan cilingan cilingi aja terus. Nah, bila handak bawakaf, mana harga 5000 tadi oleh ja. Nah, ada harga 100. Amun tabuat harga 100 mahadangi, di mana urang mahitungi duit? Angsul 95 aja nah. 5000, jangannya bawakaf. Handak masuk surga lewat sadakah kita. Masya Allah, jauh banar kita. Nih, jauh Ustaz Agung tadi. 2 tahun sudah baju ini aja tarus nih, ya lah. Ayo, handak bapahala kada nih? Insya Allah, tahun kina ikam hancur baju ni sudah. Tahun, maksudnya bahanyar nang kaya itu nah. Nah, ada haja mikirakan kina. Berdoa tiap malam baju, baju ya Allah, baju, baju haja aja Tuhan dipintai. Nah, lain jua. Nah, di mana kita harapan kita ya kira-kira nih mahabbah lawan Nabi ini kawa membawa ke dalam surga. Bamudal cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah ujar Nabi napa ya? Yuhsyarul mar'u ma'a man ahab. Dikumpulkan seseorang itu bersama orang dicintainya. Walaupun kita kada takumpul lawan Nabi, kada sejaman lawan Nabi kita, tapi kita berusaha mengamalkan apa jar Nabi ya kalau nah, insya Allah kina dicari Nabi nah. Abu Jahal sakampung lawan Nabi, Abu Lahab paman Nabi kita tetap kada selamat. Kenapa ya? Biar parak tapi kada maumpati, biar jauh tapi maumpati. Ini yang dicari Nabi kina. Baudu sembahyang nah. Eh, bubuhan palam parmai maju nah, bacahaya muha barataan. Ada nang balampu, nah nyarak lampunya. Kenapa inya bila baudu nah ajinya? Ada jua lampunya halus di sini apa bulan aja. Itu pang, ya nang kaya urang mandulang lampu halus ini. Ada jua nang kulit mamacul kupiah aja. Sini lampunya bingung. Lampu nang kaya 5 watt sini. Masya Allah, kenapa maka pacul dulu kupiah nah, jangan nang aja aja. Sini ya benyala kina aneh kalo. Lampu urang di sini atau hibak lampunya ada kita di sini aja. Siapa yang ditarangi? Nah itu, baudunya Nabi mengetahui kita ni kina, kita ni halus-halus umat nih, umat paling halus umat Nabi Muhammad sudah, tapi bacahaya muha. Kaya apa handak bacahaya sembahyangnya kada. Hah? Cahaya baudu maksudnya. Insya Allah kina dicari oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu gan dulu jam 10 lewat sudah. Nah, pian beubah sudah duduk mulai daripada basila sampai batalimpuh sampai bahunjur sudah. Nah, ulun paham aja sudah dan kalawasan juga kita sudah. Yang penting kita malam ini insya Allah mudah-mudahan dapat rahmat Allah Ta'ala. Mudah-mudahan hajat-hajat kita dikabulkan Allah Ta'ala. Mudahan komplek kita diberikan keamanan, ketentraman, dan cepat diangkat oleh Allah Ta'ala wabah penyakit nang maulah kita kada tapi wani sembahyang, nang maulah kada wani ke majelis taklim, macam-macam. Insya Allah dengan berkat Rasulullah cepat diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan anak-anak kita barataan jadi anak yang saleh salehah, dan mudah-mudahan seandainya kita memang jatah umur habis, mudah-mudahan dalam keadaan keadaan husnul khatimah, mati baiman, masuk surga bighairi hisab. Amin, amin ya rabbal alamin. Inilah yang dapat sampaikan. Kalau ada salah dan khilaf minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.